Iang kaselehlie. Met iei sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadaur oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. A mwowe, at tungoal sakaradahn kaping oh wahu en patehngete menen sakaradahn kaping oh wahu kan patohwan lapwehpwada. Nan prokram en soutik en rahnwet, kitail pahn ketin karongepene soaipoad pwoat me kaunopda oh alahldi sang nan NGO Pacifica Renaissance YouTube channel, oh video wet patohwan kaunopda sang ohpis en Pohnpei Historic Preservation oh Doctor Takuya Nagaoka, me wia Executive Director en NGO Pacifica Renaissance. Re ket oh koaros pato nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Mwohn atail pahn doula, nan atail pahn sehse, I pahn wia ahi tungoal kapehse. Adei Arthur Sokon. Ahi last name Sokon. Ahi kopin konot sang Soukiso, Soulikin Kopinne. Ngehi me soumason Kousapw, Kousapw Kopinne. Pelien sahpw me kita mihmi loalehd, iehdo pohn tohlong. Pihl me tangatang dihdo mwo, me kohdo kotehdo, iehdo Pilenne. Dohlo, dohlo, iehdo Dolenne. Dolenne kawahu. Mie pihl pahpwoat. Mie pihl pahpwoat. Limpwoat me wiahda me tang dihdo nan pihlo. Oh pwoat kohsang pahn lehpwelin Lirau, ni pengepengen Dolenne, iehden dohlo Dolenne. Oh pwoat pwarieidou sang ni Pitetik. Oh pwoat pwarieidou sang ni Pitalap. Nihpit, re nda Nihpit, Pitetik, Pitalap. Oh pwoat pwarieidou sang pohn Aulendopw. Oh pwoat pwarieidou sang Peimwanger. Me pwarieidou sang Peimwangero, e tangadihla lel Tuhkapw, pwardihla Pahnpar, pwardihla Pensalad. Me tangasang pohn Aulendopwo, e tangadihdo Pweltik, tangodo Pahdol, tangadihdo Pahlil. Pelien sahpw me pwardihdo loaleo, ih wasa me karoten Pahlil tepsang ie. Oh pwoat, silipwoat wiahkinte ehu pwarpene sang Nihpit, Pitetik, Pitalap, lehpwelin Lirau, re tuhpene powe, re ahpw tangadihdo. Re ahpw tuhpenehte pihl koaros lehpaip. Re ahpw tangadihla, pahdeila pelien Mwitiniako, oh wiahdihla Dawenne. Dau me kohlongohng ni kopin pihl ka, pihl limpwoato. Iehden dauo Dawenne. Pihlo Dawenne, Pilenne, dauo Dawenne. Dohlo Dolenne. Mahs, iehden dohlo Dolenne. Wasaht se pahn pwilikihdi. Mahs, mahs. Mie ohl riemen. Kawahu re kin nda Lapongo, pil aktikitik Kodon, e pil adaneki Mwahn. Me kousoan Dolenne, re kin patohwan Mwahn en Dolenne. Emen pato Peniau, deke Peniau, re kin patohwan Mwahn en Peniau. Ira inenen kin pekpene. Ehu rahn, sokolei pil mie oniin, sinoniin pahn takai. Dihr pwukohdahla kawahu pohn keilen pilen. Mie ar wasahn kousoan nda takain sokolei. Mwahn Dolenne memeir ni imwao. Wasa imwao mie, iedon wasao, nanpwal. I memeir a sin sokolei riemen kohla. Pangin. Ke dehr memeir mwahn. Pwe mwahn peniau doandoalngokihla sang takai ko ni kepin pihlo. Wiewiahkihda kelen mwahmwo peniau. Mwahn peniau kin kelekelehdi wasahkis oh awiawdehlong mwahmwo. Pak riau re pangin, a nda mwahu, pwourda nda mwahu, I asoier. Ohlo pwourda, mwahn pwourda, mwomwohdiso dene, lakapw, I pahn mwemweitlangei peki konehng emen mwahmwen rehn mwahn en peniau. Pweidi manda, I uspene mahs sawa, sapwukin, soun sawa keieu sapwukin, sapwukin wehte. A pahn kohla peki konehng mwahmw, I kohdo, I wiahda mehn selier. Mandahte, I samwalahr. E kohla lel mwo, mwahn en peniau sohte mwo. A kelen mwahmwo, diren mwahmw loale. A e mwur mwomwohd mahs awiawi mahs sohte pahn pwurodo. A e pil kilangala, e pil men kangadahr mwahmw. A mie mwahmw riemen me keieu lapala nan kelen mwahmwo. Emen adan mwahmwo Dainipokon, emen adan mwahmwo Dekenlawi. Dahme adaneki Dekenlawi? Ih ididien lapalahn kemei. Ni kemei ko ni ah tikitik, e kin adaneki Lidoi. Keida adaneki Mwiokok. Keida sang Mwiokok adaneki Kemei. Keida sang, a laudsang Kemei, a adanekihla Tamais. A ididien lapalahn soun mwahmwo, re kin nda Dekenlawi. A mehteio me peipeiselio lapala maing. Marar, ni ah tikitik, re kin nda Poros. A e laudsang Poros, a re kin nda Padartakai. A laudsang Padartakai, a re nda Wahrahr. A laudsang Wahrahr, a re nda Marar. A ididien lapalahn soun mwahmwo iedo Dainipokon. Ansou me pahn kin alualu seli nan ansouo, a re kin karasaiong paini a uradek mwo. Ketiewia kan mwo sikehka kin uhdahn reirei. Soangen mwahmw riau wet, kemei ko, ni ah wia Lidoi, e kin mwahuki patohng mehtei ko kapakapar seli. Keida, keida, re kapakapar seli. Lel Tamais, re kapakapar seli. Ansou me lel adaneki Dekenlawi, e solahr kin mwahuki patohng, e kin lapala, ih kelehpw kohkohseli. A mwahmw me re nda Marar, Dainipokon, uhdahn sangete ni ah tikitik e sohte mwahuki iang emen, e pahn kin kelekelehpw seli. Mwahmw riemen et, ih me iang kosonned Pohnpei, sohte me pahn koasoia seli. Ih paralahng Dekenlawio, pwukeisang nan kehlo. Paralahng Dainipokono, pwukeisang. Ahpw nda nan kapehde, pahn sopohki konehng mwahmw riemen. Wiahda ini. Samwodo. Ih mwesel sopohsang peniau. Keid, keid kohdo pohn pillap en kepinne, Oh kohdo kohdo, ia wasa karadahla ie, pohsaing. E keidahla ni uluhlin pohsaing, pwoardahla takain soh, pwoarla nan pwal, ih wasa imwen mie. Pwil, palahtui, oh e pahn umwun mwahmw ko. Umwumwun mwahmw ko, kompoal umwo. Ansou me kompoal, a mwahn en peniau pwurasang ni kepin. Pai nao, kukuhtihla nahla pak. Wa pil mwahmw ko I pahn kihong nan kehlo. E kohdo koasoandi mwahmw ko nan ah kehlo. Sohte nahla palahn mwahmw riemeno. A e mwohndi medewe. Sohte sapwung. Mwahn en dolen nehto me pirapahdi ahi mwahmw wet. Pwe ih kelehpw kin kilang. Oh ih me kak wahda. I pahn ekis kommoal, ngehi kohla kemehla aramas. Mwahn dolen neh. Ih mwomwohd, oh e pil men mwenge. E mwomwohdo uwen lingeringer me kohdo nan kapehdio. Pwaradalahng nah lepin seipalio. Mehn pein mahs. Ahpw dihdo. Alu. Kohlongodo nan dowen neh. Peiandahdo pilen neh. Kohkohdahdo pil doudahla mwo. Pohsaing. Pwoardahla takain soh. Pwoarla nan pwal. Maing elel takain soh. A mwahn en dolen neh wakadahr ah omw. E nedehr pohn merero, pai ni pokono de kelauio. A dene, lahpet umwunla kan me mwahmw. Uhdahn I pahn aluwaluhto, wekid kemehla. Kesempwal. Ih alu. Alu kohla pwon. Uhdahn lingeringer. E pwoarla lahpo wiadahr pwoaten lihli pahieu. Sawa oh sapwukin. A e pwokodohr mwahmw riemeno. A lahpo pwoardahla. Oh nahn. Ih kowe me nohno pwukada met. Pwe I pahn kemehukala douluhl. I ese me kowehte me pirapahsang nei mwahmw riemeno. A mwahn en dolen neh tangalahte kelipwkihdi mwowe. Maing, komw pakapai pwe udahn re pokpene mahn. Tangata mahn. Mahkohng ie. Mwahmw riemeno me ke pahn kemehkin ie la, ni atail kin pokpene. Nahn, pwe dahde kak pirapahki. I kohdo, I uhdahn I sohte me kowe. Onopada. Tohtohn pahn kaunopada. A mwahn en dolen neh tangalahte poardiong ehu pwoatel lihlio, tangodo. Mahkihong ie ahi sapwung ong. I sohte pahn pwurehng wia kohkohlahte. Menlau kohdo mwohndi kita mwengepene. Duwehte atail kin mwengepene peniau. Lahpo nahn, kapw kiod. E pwe pahn tangalahte perek poh. Komw pakapai, mahkohng ie kohdo kita mwengepene. Ira kaparada kohla. Ih tohralahng riau pwahto, a ih riau. Kita mwenge. Kita manokehla mahs mwo. Kita mwenge, ahpw mwahn en peniau pil pwurada ni ah duhpek. E pil men mwenge. A ira mwenge. Mwenge, mwenge. Lepwte riau mwahmwo. Mwahn en peniau koadoakiada kangkang, tungotungoale mengeu, a ih kio. Ira mwenge, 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 met, nek lihli ko, nek pai ni pokono. De kelauio me mihmi. Ari, mwahn en peniau kilikilong seli. E men tungoal pihl. A mwahn en dolen neh osohdahte me e men tungoal pihl. A nah wie, I pahn kohla patohwando atail tungoal pihl. Mie pihl pwoat mihmi pekson. Ih eden pelien sahpw me palialahsang wasahn ira mie pekson. A nein mwahn en dolen neh nah komensong en sakau ieu me palialahsang. Lahpo uldahla, mwahn palio uldahla, komkommala. Mwahn Dolenne pwangsang lepelepen pesen sakau ieu koaso. Kote. A lahpo pwourda, nahn, dahkot men? A nda, awi. Pwelio pahn, e pahn pei pwelio, a kitail kan pahn mwahngih patohwan dahme patohwankihdo atail tungoal pihl. Pei. Sukusuk sakau. Wengid. Kolou pahpwoato wiahkihda dipen kolou. Apala. Wekila. Wengid. Pei. Iet. Komw tungoale pweliet. Ahi tomwki ahi sapwungohng uhk. Mahn kihong ahi sapwungohng uhk, ih ahi tomwkin tomw rehmw. Lahpo pwarala, nahn, kahn pil welikiohla. Pwarokoto wekidedi dahlo. Kilang, soahng koaros nekier, mahkohng uhkier ni mehlel. Kilang, ma ke men kin kangada mwahmw, kohla. Kohla ma I sohte mie, a ke pil pilada kono mwahmw. Ira sakasakau, kongkong sakau. Oh mwahn Dolenne dene, pahn wahdo tohn sapwukin. Kin rapahki me, ngehi wengidada, kitail ahpw niminim sakau, tungotungoal sakau. Pwe I pahn kin kamwakamwaid uhk, pahn kin kokoulihong uhk. Mwahu. Wengidada tohn sapwukin ko, dir. Dahlo ahpw kin koad. Koapwoh, koapwoh. Pwoat kesiluh, a mwahn penieu tungoalehlahte dahlo, weko. A mwahn Dolenne patohwanohng, ke dehnohk sakaula. Awi, I pahn kamwaid uhk. Mwahn Dolenne ko ale nah tungoal aipo, ih koulkihong koul pwoat. Mwohn ah pahn koulkihong, a e patohwan, sawasepen koulet men sewese ahi pekmahk rehmw, ahi tomwki ahi sapwungohng uhk. Eri iet, ma ke ese, a ke iang ie kita koulkipene. Mahkihong ie sapwung wet, pwe I soutala me I wiahki. Ahpw sangete I rongala oh ngilen aramas, oh me rotong ie, lawekihda sang ie kewe. Pasurehdihong wereit nan kohpwahpwehn wiahla pwehn. E mwehlahn mwahu, ringeni pahn lokolok. Uhdahn mwahn penieu pwaralangete poh, kalahngan ong uhk nan, ke kesilahr, I mahkohng uhkehr soahng koaros. Mwahu, kita pahn sakasakau oh ngehi kohla. A ira lidilidarki dekel lawio. Ira pil lidilidar, sakasakau lidilidar. A mwahn Dolenne ahpw ndalahng, nahn, ke dehnohk sakaula pwe ke de pwupwidi, pwe soansued kohdiweisang dakainso kohdiwei pohn ape, me sakanakan. A ke de pwupwidi ko mehla, pwe I poakepoake iuk. A mwahn Dolenne ndalahng, sakautahte, idihte pwe ke de sakaula pwupwidi pwe I poakepoake iuk. A mwahn penieu dene, kihdo mahs noumw aipen pwe I pahn pil uhd koulong. Lahpo kilang nah aipo. Ahpw nda, Rong kaunet. Pwehki omw ndadohng ie, I kanaiehng pwe I de pwupwudi ngehi mehla lakapw ape, a iet. Ke de katapaniki, oh mai mehla lakapw. Pwe I pahn awiawi uhk nan maram oh lioal oh ketipin. Pwe I pahn awiawi uhk nan maram oh lioal oh ketipin. Mahn en Dolenne, kilenglahngete pengapengen Dohlo. Rahnwet, ke solahr pahn adaneki Dolenne. Pwehki ahi tomwki ahi sapwungehng mahn en Paniau, sapwei sahpwet, ahi dohlet. A pahn uhd adankihla Dolotomw. Sang mwurin mwo kohdo sahpw, lel rahnwet sohte me kin nda Dolenne. Dolotomw. Pwihn en watershed me kin sosohng wasa ohpis pahn, re kin nda, pehs pahn sang Nihpit, kolahng nan tepin Dolotomw. Re solahr nda Dolenne. Solahr. Maing, mahn Dolenne, mwomwohd, a pil rong kisin koulo, a kin peidahla. Lahpo pil kohdohr lel Takanso, mwomwohd pil kisin koul. Ahpw kohkohdihdo, kohkohdihla pah, kohkohla, kohkohla Paniau. Ni kohkoh, me mahn en Dolenne, pil rohkadahla nan mwahu, iedon wasao, nan pwal. Ih wasa ahi ata soai pahn idiamet. Mahn en Paniau lelehr Paniau, kohla wendi pil meir, nsenamwahu pwe sakau. Lahpo e pil meir pwe ohl teio mahkohng, e pil pahn kin pwurpwurala lel kono mwahu. Soai pwoat tohrohrwei. Iei met sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadaur oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. Se patohwan luklukehte kupwur akan ong nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio me pahn kin kaunopada nan wihk kan me pahn patohdo. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko.